عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البرايات وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والكرامات. أما بعد. Yang ulôn tuan muliakan dan hormati seluruh jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukhabarkan kepada geutanyoe bahwa setiap geutanyoe bak watée taéh malam, maka syaitan diranté tanyoe, diikat tanyoe deungon lhée boh ranté. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, neupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد." Syaitan diikat oleh syaitan di ateueh kudok salah sidroe gata bak watée teungeut deungon lhée boh ranté, deungon lhée boh ikatan. "ويضرب كل عقدة لك ليل طويل فارقد." Bak watée diikat nyan neupeugah oleh Nabi, diteupuk badan tanyoe dan dikheun oleh syaitan, "لك ليل طويل فارقد." Biarlah untukmu malam masih lama, maka tidurlah kamu. Malam mantong treb, ka éh ju beugét. Seulama tanyoe dalam keuadaan nyan neupeugah oleh Nabi, tanyoe terikat deungon rantai syaitan. "فإذا استيقظ," maka apabila bangun ia, "وذكر الله," dan dia menyebutkan Allah. Ka tabeudôh siteungoh limong, contoh tabeudôh beungoh. Nyoe khusus ikatan malam. Karena ikheun lé syaitan, "لك ليل طويل فارقد." Untukmu, yaitu malam yang masih lama, maka tidurlah kamu. Maka ketika jaga, "وذكر الله," dia menyebutkan Allah, "حلت عقدة." Jaga tanyoe siteungoh limong, jaga tanyoe poh 5, jaga tanyoe poh 4. Bak watée jaga nyan taseubut Allah. Meunyoe doa khusus nyang ka lheueh geuajarkan oleh Nabi, yaitu doa bangun tidur, "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور." Nyan doa khusus. Atau ulama mengatakan, jeuet ateueh nama bak watée beudôh nyan menyebut Allah dengan apapun, la ilaha illallah atau subhanallah, atau dengan doa khusus, "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور." Nyan bak watée taseubut nyan, "انحلت عقدة," maka teupleuh saboh ikatan, teupleuh saboh ranté. Kemudian, "وإذا توضأ," apabila dia berwudu, beudôh tajak bak man, kon tajak bak man untuk tatong ié, tapi tajak bak man untuk tatong wudu, "انحلت عقدة," niscaya terlepas sikrek teuk ranté ikatan. Lheueh tatong wudu, kebiasaan tanyoe berdoa, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahummaj'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadika shalihin. Sebagai peuingat, bék tuwoe deuh tabaca doa nyan. Karena hikmah jih rayeuk that-that. Hikmah doa nyan cukup rayeuk. Singoh akan neukheun singoh tamong syeuruga, ho rot pintoe nyang gata galak. Kemudian, wa idza shalla, apabila dia bersembahyang, inhallat uqdatun, niscaya terlepas satu rantai ikatan. Lheueh tatueng udhu, kemudian taseumayang, nyoe deungon taseumayang teuplôh sikrek teuk ranté. Fa asbaha nasyitan thayyiban nafsi, maka jadilah dia pagi itu dalam keadaan gembira, dalam keadaan bersemangat. Udeb tanyoe neupeugah lé Nabi gembira, udeb tanyoe neupeugah lé Nabi dalam keadaan bersemangat. Pakon? Ranté syaitan lhée krek ka teuplôh bak badan teuh. Wa illa, dan jika tidak, beudôh, watée beudôh hana seubut Allah, kemudian tueng udhu hana, nyan seumbahyang hana, maka jadilah dia itu thayyiban khabisan nafsi kaslan. Jadilah dia pada hari itu dalam keadaan kotor jiwanya dan dalam keadaan malas. Malas untuk berbuat kebaikan karena jiwa kotor. Maka Imam Syafi'i rahimahullahu taala, beliau neuteupeue ureuëng nyang mantong terikat rantai syaitan bak badan beliau. Ketika ditanya oleh sahabat beliau, "Ya Imam, pakon watée neubeudôh singét siblah, ya Imam? Meuri lagée keuboh siblah bahô neuh?" Beliau menjawab, "Lôn duek rot binéh ureuëng kuto jiwa jih, roh jih kuto, karena hana seumayang suboh, karena mantong ikatan rantai syaitan pada badannya." Tanyoe memang hana meuri taduek rot binéh ureuëng, hana seumayang suboh, hana beudôh suboh, hana tueng udhu bak watée jaga. Ha, Imam Syafi'i neupeugah meuri bak watée neubeudôh oleh beliau, meuri terasa roh beliau, jiwa beliau, dalam istilah hummar roh, yaitu demamnya roh, karena berdampingan bunoe dengan ureuëng nyang khabisan nafsi, ureuëng nyang kuto jiwa. Nyoe neupeuingat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka taeu soe le peue le ureuëng-ureuëng nyang rôh di dalam program syaitan atau beurasirkah syaitan untuk diikat tanyoe bak watée malam, atau soe le deungon ureuëng nyang, peue kheun, nyang jeuet peuleupah droe daripada ikatan syaitan bak watée malam. Keutika meunyoe ikatan nyan mantong bak badan tanyoe, maka kareuna bunoe neupeugah tanyoe dalam keuadaan malas, luho beu-o sit seumayang. Óh lheueh nyan keubaikan pula beu-o tapeubuet, óh lheueh nyan meunyoe luho beu-o seumayang, óh lheueh nyan asar meutamah beu-o, keumudian maghrib beu-o dan seulanjutnya kana udeb di dalam keuadaan malas. Malam singoh ditamah lom oleh syaitan deungon tiga rantai. Keutika tanyoe ka lheueh tatueng ie seumayang, ya, misal jih di rumoh tanyoe, tanyoe ingin beurangkat keu masjid bak watée beungoh untuk talaksanakan salat suboh, maka pula bék tuwoe tanyoe bak watée teubiet daripada rumoh. Watée teubiet daripada rumoh dan dianjurkan, lagée geupeugah lé gurée-gurée, tanyoe dianjurkan untuk berwudu di rumah. Karena man tatahhara fi baitihi, siapa yang bersuci di rumahnya, tsumma masya ila baitin min buyutillah, kemudian dia berjalan kepada satu rumah daripada rumah Allah, yaitu masjid, wa khat'atani, dua langkahnya, dua langkahnya, ihdahuma, salah satu dua langkah, tahuttu khati'atan, dapat menghapuskan akan dosa, wal ukhra tarfa'u darajah, dan satu langkah yang lain dapat mengangkatkan derajat. Beuet langkah tanyoe tueng wudhu di rumoh, nyan saboh langkah menghapuskan dosa, dan saboh langkah teuk, yaitu dapat mengangkatkan derajat. Ketika tanyoe teubiet daripada rumoh, maka dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tabaca, "Bismillahi tawakkaltu 'alallahi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Keupeue nyan geuyue oleh Nabi bismillahi, dengan nama Allah? Tawakkaltu 'alallah, lôn tawakal kepada Allah. Tapi benar-benar lidah dengan até menyambung. Lôn seurah droe lôn kepada Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ketika nyan apabila sidroe ureuëng teubiet daripada rumoh, dia mengatakan, "Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Kheun malaikat, yuqalu hina idzin, kheun malaikat, "Hudita wa kufita wa wuqita." Kamu hari ini diberi petunjuk oleh Allah. Kamu hari ini dicukupkan kebutuhanmu oleh Allah. Kamu pada hari ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatanaha syaitanu, syaitan, syayatin, sabe-sabe syaitan peujiôh-peujiôh droe daripada tanyoe. Dikheun bak syaitan nyang ingin didaya tanyoe, "Ma laka birrajuli, tidak ada kemampuan untukmu, kamu tidak dapat mengganggu orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah, orang yang telah dicukupkan kebutuhannya oleh Allah, kamu tidak dapat mengganggu orang yang telah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Trok tanyoe u masjid, andai kata wudhu bak jalan tanyoe ka gadôh, maka tueng wudhu laén. Lheueh tatueng wudhu, bék tuwoe pula tanyoe tabaca doa nyang ka lheueh geuseubut bunoe syahadatain. Keumudian tanyoe tamong di dalam masjid. Tamong lam masjid, bék tuwoe tanyoe pula tabaca doa masôk masjid. Pertama, ingat menyebut Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ya Allah, nyoe teumpat rumoh, teumpat turunnya rahmat-Mu, ya Allah, sehingga masjid dinamakan dengan Baitullah, yaitu rumah Allah, karena ini tempat tercurahnya rahmat Allah. Faftah, neubuka keu lôn, ya Allah, abwaaba rahmatika, akan pintu-pintu rumah-Mu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Trok keunoe taseumayang tahiyat masjid. Keumudian geuiqamat, keumudian geuazan, keumudian taduek. Apabila geuqamat, idza uqimatis shalah, apabila telah diqamat, apabila diqamatkan salat, bila geuqamat, kheun Nabi, "Fala taqumu hatta tarawni." Jangan dulu kalian berdiri sehingga kalian melihat aku berdiri. Pajan tabeudôh? Lheueh qamat baru tabeudôh. Nabi mengatakan, "Fala tarawni, fala taqumu hatta tarawni." Apabila diqamat, maka kalian jangan berdiri dulu. Bék lé beudôh, hatta tarawni, sehingga kalian melihat aku berdiri. Meunyoe jinoe imam, maka imam pun bék geugabuk untuk takeubi lé, beusaf beukapah likot, karena makmum hana geubeudôh ilée, geupreh selesai daripada qamat. Sehingga imam, sehingga makmum meureumpok takbiratul ihram di belakang imam. Allahu Akbar teungku imam, kemudian makmum Allahu Akbar di likot nyan. Meunyoe imum geukarat, karena makmum bunoe hana geubeudôh ilée geupreh dan lheueh iqamah, maka enteuk hana meuteumé menyertai. Fadilah menyertai Takbir di belakang imam nyoe jangan dianggap remeh. Jangan dianggap remeh. Lheueh imum takbir, kemudian di belakangnya tanyoe takbir, nyoe fadilah yang lain. Bukan fadilah bahagian daripada 27, tapi fadilah yang lain. Pernah Saidina Abdurrahman bin Auf ketinggalan di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geuteumé Nabi watée Nabi ka geubaca Al-Fatihah. Geutanyong oleh Nabi, "Lheueh seumayang pakon meunan, wahai Abdurrahman?" Beliau menjawab, "Ya Rasulullah, dilat bacut, ya Rasulullah." "Pakon dilat?" "Karena trok barang dari Mesir 40 boh, 400 boh, 400 boh moto basa tanyoe. 400 boh kendaraan trok barang dari Mesir, maka bak lôn cék-cék barang nyan dilat lôn bacut. Fatihah, watée Nabi membaca Fatihah, gobnyan trok u masjid, rukuk meuteumé deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi neutegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kheun Nabi, "Na gata teupeu dit na fadilah takbiratul ihram di belakang imam?" "Ya Rasulullah, droeneuh nyang leubeh teupeu. Andai kata harta gata 400 boh unta nyan gata infak untuk menutupi nyan, han menutupi. Meunyoe meunan, ya Rasulullah, lamiet hamba sahaya nyang ba barang lôn nyan lôn peumeurdeka, ék ditôb, ya Rasulullah?" "Han ditôb." "Meunyoe meunan, kendaraan-kendaraan nyan lôn infak, ya Rasulullah, ék ditôb?" "Han ditôb." Nyan ban neupeugah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe dalam tiap-tiap uroe, andai kata sekurang-kurang jih, andai kata tanyoe na talaksanakan salat, ya, salat wajib, ya, peulom na tatamah sunat, maka tanyoe teutap na meuhubungan deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teutap lidah tanyoe na menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk peue teuma memberi pengaruh kepada tanyoe menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pengaruh neupeugah dalam kitab-kitab, menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, pengaruh jih yaitu ringan badan tanyoe untuk tapatéh peue nyang neuyue oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cita-cita nyoe sebagai ulangan. Bunoe lheueh tatueng udhu na taseubut Nabi. Ha, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian trok tanyoe bak teumpat masjid, contoh masjid khusus ilée meuseulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian tanyoe ka geuazan. Dalam azan na taseubut Nabi, tayue azan. Kemudian dalam doa azan na menyebut Nabi. Kemudian taseumayang sunat, peu kheueh tahiyat masjid atau langsong ju tanyoe taseumayang, tana tatamong lheueh seumayang suboh, yaitu sunat fajar. Nah, lheueh azan suboh, maka pula na taseubut Nabi. Nyan lheueh seumayang na taseubut Nabi. Kemudian dalam salat subuh, lam kunut ipat na taseubut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di dalam tahiyat na menyebut Nabi. Dalam tahiyat menyebut Nabi tanyoe seolah-olah Nabi sangat dekat dengan tanyoe. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Pakon assalamu alaika padahai Nabi hideh di kota Madinah? Sejahtera atasmu, wahai Nabi. Biasa jih meunyoe jiôh, assalamu alaihi, sejahtera atasnya. Nabi hideh di Madinah, geutanyoe hinoe di Masjid Pasangan Matang. Watée taseumayang dalam tahiyat, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah, sejahtera atasmu, wahai Nabi. Nyan ditunyok seakan-akan tanyoe, walaupun jiôh jasad tanyoe deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi até tanyoe hana jiôh deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng ibadat até hana jiôh deungon Nabi. Ya, setidak-tidak jih bunoe tapeugah dalam salat. Kemudian selesai daripada salat, geutanyoe pula menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siuroe simalam meunyoe takira le tanyoe taseubut Nabi. Nyoe salah saboh daripada keucintaan tanyoe keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teungku-teungku yang dirahmati Allah, ancaman Allah rayeuk bagi tanyoe nyang hana patéh Nabi. Ancaman Allah cukup rayeuk bagi tanyoe nyang lam até tanyoe hana cinta tanyoe keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Allah neupeugah, "Fatarabbasu," tunggu. Meunyoe hana gata patéh peue nyang lôn peugah, tunggu. Meunyoe gata hana cinta keupada lôn, dan meunyoe gata hana cinta keupada Rasul lôn. Meunyoe gata leubeh cinta gata keu ayah gata, meunyoe gata leubeh cinta gata keu aneuëk gata, meunyoe gata leubeh cinta gata keu syedara gata, meunyoe gata leubeh cinta gata keu istri gata, keu suami gata, keupada harta gata, keupada rumoh gata, keupada useuha gata, leubeh cinta nyan keupada Nabi lôn, keupada lôn, dan keupada jihad, maka tunggu neupeugah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Qul in kana aba'ukum," Muhammad peugah, meunyoe ayah gata, "wa abna'ukum," aneuëk gata, "wa ikhwanukum," syedara gata, "wa azwajukum," pasangan gata, "wa ashiratukum," kerabat gata, "wa amwalun iqtaraftumuha," harta yang kalian usahakan, pulang, "wa tijaratun takhsyauna kasadaha," dagang, harta perniagaan yang kalian takut meruginya, "wa masakinu tardaunaha," dan rumah-rumah yang kalian ridha, yang kalian senangi kepada rumah itu, "ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah," lebih kalian cinta daripada Allah dan Rasul Allah, "wa jihadin fi sabilihi," dan lebih kalian cinta daripada jihad pada jalan Allah. Leubeh cinta teuka harta, leubeh cinta teuka aneuëk, leubeh cinta teuka ayah, leubeh cinta teuh keupada keuluwarga, leubeh cinta teuh keupada rumoh. Kheun Allah, "Fatarabbasu," ancaman cukup brat. Preh, preh lé gata, "fatarabbasu," preh lé gata, "hatta ya'tiyallahu bi amri," sampai trok peurintah Allah, sampai trok keuputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang, teungku-teungku yang dirahmati Allah, ya, ibadat tanyoe, tingkat ibadat tanyoe neupeugah lé gurée-gurée, nyoe tingkat keucintaan tanyoe keupada Nabi dan tingkat keucintaan tanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun han trok, ya, walaupun han trok tingkat cinta tanyoe lagée cinta Sa'labah bin Abdurrahman. Nah, memang meunyoe tingkat tak tingkat gobnyan, sahabat Nabi yang masih muda belia. Dit na tingkat Sa'labah bin Abdurrahman cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai han geujeuet meurumpok dengan Nabi, hanya satu kali beliau melihat perempuan, dan pun kon dengan tidak sengaja. Aneuëk sidroe pemuda umu 15 thon, teungku-teungku yang dirahmati Allah, hanya tinggal dengan ibunya. "Wahai mak, lôn cukup teuingat lôn keu Rasul di Madinah, di kota Madinah. Izinkan kepada lôn, lôn jak bak Rasul dan menetap di dalam Masjid Nabawi." Karena rindu that keu Nabi. Akhé jih geuidin lé mak, trok keudeh u dalam masjid, lam masjid, menunggu keluar Nabi, neupandang Nabi, dan beliau cukup geuharapkan peue nyang na buet-buet geuyue oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang na buet geuyue oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau orangnya cepat berjalan. Cring, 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 cring geujak. Pakon lheueh geuyue buet lé Nabi, geuwoe geuduek lom dikeue rumoh Nabi, agar watée Nabi geuteubiet, peue nyang na geuyue buet beugeuyue bak gobnyan. Maka beliau cepat berjalan. Pada suatu hari, bak siuroe, geujak, karena cukôp treb hana geuteubiet, geukalon kota Madinah. Geulakée idin bak Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, izinkan kepada lôn, lôn keuneuk eu kota Madinah." Jeuet keu Nabi. Watée geubeurangkat nyan kheueh Sa'labah bin Abdurrahman. Pada suatu hari beliau memandang seorang perempuan, neukalon sidroe ureueng inong. Nyang ureueng inong nyan teungoh peuet keureuh, kon keumanoe pih, ureueng inong ngon geujak bak jalan. Marratan au marrataini, satu kali atau dua kali. Kon sengaja geupandang. Nah, geupandang kon deungon saboh keusengajaan. Tapi karena sidroe ureueng nyang peuet keureuh, nyang até teuingat that keupada Nabi, meumandang sidroe ureueng inong nyoe saboh larangan daripada Allah, padahai kon deungon sengaja, akhirnya beliau menangis. Padahai kon sengaja, marratan au marrataini, meunyoe kon sigoe dua goe. Tapi karena cinta that keupada Nabi, teuingat keu Nabi, "Pakri lôn meunyoe meurumpok deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya beliau lari ke gunung. Sampai geuplueng u gunong karena untuk bék meurumpok deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun sangat rindu kepada beliau. Neukheun lé Nabi bak Saidina Umar dan Salman Al-Farisi, "Jak seutôt siat Sa'labah bin Abdurrahman, lôn sangat rindu kepada beliau nyoe. Pakon lôn kalon hana deuh beliau padit-padit uroe di kota Madinah." Gak meurumpok deungon Sa'labah, beliau lari ke atas bukit. Ateueh bukét geuplueng, karena yö keu Nabi sigoe sagai geupeubuet maksiat. Dan kon sengaja, dalam anggapan beliau nyan maksiat. Nah, gak seutôt lé Saidina Umar, meurumpok deungon Saidina Umar, han geutem woe Madinah. Neuwoe Nabi geuyue woe droeneuh, "Han lôn jeuet woe, wahai Umar dan Salman. Lôn merasa bersalah dengan Nabi dan dengan Allah." Kheun Saidina Umar, "Hana salah meunyoe nyan tingkat. Meunyoe tingkat hanya droeneuh kalon ureueng inong dan kon deungon sengaja, hana salah, han geutem woe." Sampai geuwoe u rumoh mak, jatuh sakit di rumah ibunda beliau, Nabi nyang jak u rumoh karena Nabi teuingat kepada Sa'labah bin Abdurrahman. Geujak u rumoh Sa'labah, watée nyan Sa'labah menggigil demam. Geucok ulée, geupeuduek di dalam leumong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kheun Sa'labah, "Ya Rasulullah, lôn sang hana leumoh that-that Sa'labah. Ya Rasulullah, peue treuk Rasulullah bak bukon dalam pha lôn meugrak-grak lagée rombongan sidom berjalan." Nabi mengatakan, "Baca olehmu la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sa'labah membaca la ilaha illallah. Kheun Nabi, "Nyan kheueh roh gata teungoh iteubiet." Beliau meninggal di dalam pangkuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe yang diharapkan oleh semua umat yang mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun lagée tapeugah tanyoe hana taeu Nabi, tapi setiap geutanyoe taibadat, ketika tanyoe lam seumayang taseubut Nabi, doa tanyoe menyebut Nabi, kunut menyebut Nabi, keu bak Allah, deungon nyoe beumeutamah rasa cinta tanyoe kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sehingga peue nyang geupeugah oleh Nabi, peue nyang geuyue oleh Nabi, hendaknya geutanyoe talakée bak Allah beu-ék geutanyoe tapeubuet dan beugadôh lam até tanyoe saboh keusombongan, keuangkuhan, dan keuujuban. Jangan kita menganggap remeh orang lain. Jangan kita menganggap diri kita yang lebih baik ibadat tanyoe, hana, Teungku yang dirahmati Allah. Bék taanggap tanyoe paleng gét ibadat, bék taanggap tanyoe ureuëng nyang paleng hayeue, hendaklah hormatilah orang lain sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inoe mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.